Korwa ase ekenyoro kia Group One eyio egotoka ime ya Nyabisia, ebunge ya Bobasi, ekaunti ya Kisii, nigo bono omosubati oyomo omoburaka anyarire kosaba obokonyi ande mono ase akoerera buna nigo anyara goserigwa korwa ase enyomba eyio aetwe. Nigo omosubati oyio anyarire koerera buna nigo abwate obokong'u takonyara kong'anya gochia ase enyomba yaye ekiagera terakora koagachwa naboigo tabwati nchera ende aranyare kogenderera gose kogendereria obogima bwaye bwa kera rituko Ekiagera nigo are noboremero bw'ekerengo kia igoro omoriki oito Gilbert Kobi noroboti oro ase enchera enyekeranu. Ase ekenyoro kia Village One ime ya Nyabisia esub-location, aase omosubati onyare koba gagosirigwa nomogaka oye anyare koba gagochandeka ase emiaka emenge, na bono aserigwe korwa ase enyomba yaye anyare koba gakoagacha, naboigo gotindeka omogaka oye ase abwo. Omogaka one asibete agantigera omwana oye omwana. Narerire korwa erio omwaka oyo ntimbwate onde bwensi okonyara gonkonya. Ase eng'encho bono etachire ase omwana okare esukuru, nkarora bono omwana nkoira esukuru, gose na enyomba nkoagacha, bono na omwana nkorengereria, enyomba nkorengereria, ase atari nkonyora mokamura ominto ogocha rituko ria esabato, ogontebia nabwo enyomba ase yaikeire, bono soka. Nkabuna naki inde ngokora, nkai ngochia, timbwati besa ngochia gokomboa enyomba. Nkarora naki, tiga ng'ende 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 enyomba eye yane na naagachire, ngasoa ime nkarara nkabeka amaita, nkabwata nkarara na abana bane. Bono rituko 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 tindairi nkarora naki, abanto barache bache bansokie na abana bane gochia isiko, nkarora naye aye bono inche ng'ise nase ekerogo gaki ndende abana abane gose mboke. Nyasaye buna tari Nyasaye onye obwakire. Ngacha nkanyora omosamaria omuya ogocha maambia. Obwante na baba, karangwe nkarakonyora mbegete oboeri bwe chiombe, akaenda agatagora, akanentera, nkamanya kobekwa buna bono buna bono nkarakwa mbegete egesieri iga iga. Abamenyi b'ekenyoro eke nigo baesokirie na goteba buna omosubati oyio onyare koba gakoemereria amakong'u amange ayio anyare koba gakomoika ase ekenyoro ekio, na bono tigatugwe anyare koba gakobera ase omochie oye. Iga arenge omwana bw'eng'encho mono, otigetwe ore omwana ekeng'werere lakini akerwanerera akarora ng'a aise koba okomenya aise korwa okogenda ang'ao. Naro nabo arachie konyora rikori ri'omosacha buna oyio, akaremereria komenya ase engencho y'obwanchani bw'omogaka oye, ekero amosirire egesaku kiaye. Omotureti bw'ekenyoro eke iga nigo akweresera buna obokonyi mboganeirie gochia ase omosubati oyo iga ase enchera ya bene. Rhoda Priscilla Keva, ekenyoro eke igo gekorokwa Group One, kia Nyabisia Sub-location, Masige West, ase Jacob oito are esira enene. Toche manoti ase oboang'e iga iga, motare gwancha motobwatisi ase eng'encho y'omwana oyo, iga arenge omwana bwe gaki goikera buna yaikeire iga. Mono abaesimigwa aba bakorokwa abasubati Isio Kenyuri, oyo Ntonya, ebi na ebirero ebinene, tokonye gaki ase omwana oyo omosubati. Mokonye gaki, mokonye buna bono omwana oyio oye engineer kare motwe, ebesa etachieti ororo, tagochi gosoa attachment, naende omwana oyo ring'ana eri rikomoikera ere ekebiserero ekenene tara taranyora ing'ana eri, igo bono tokorora ng'a efamiri eye eyakwa ya omwana oyo Nyandwara osirete. Bono nigo bagosaba ng'a omosubati oyo igo onye koba agosoa enyomba etabwati emerangwa, chidirisha, amo nebinto binde biogotumeka gochia ase abarai korwa ase ensemo ya eward ya Masige West koragwa na Jacob Bagaka naboigo nomojumbe bw'ensemo eyio Innocent Obiri amo nabarai bande buna Stephen Manoti. Naboigo abande banyare koba ayogokonya ogokonya okwo. Gaki omogambi oito bagaka aye nomonyamabera, nimaete ripoti eye teragoikera, onye ekogoikera, gaki simba, omwana oito esimba yaito gaki, tonya toto, gaki esioka enyuri gaki, mwensi inchu gaki mobwatisi omwana oyo iga momoroserie enyomba eye asoe nere, atorendere omwana aire koyoka ritika engineer, bono iga neri chibesa chinyinge mono elfu arubaini amochi gokora amatemo, na enyomba agokora gose na omwana oria akorakorere okare tika akore amatemo mambia abe omorai. Bagosemeria ng'a omosubati nache konya koba agokonyo gakonyora obokonyi bwa bwango mono, nigo anyare koba agwekonya akinie abana baye, naboigo korokia egesaku kia nyagosira onyare koba agosira. Naro amang'ana arenge korwa ase ekenyoro kia Nyabisia, ime ya Bobasi, ekaunti ne ya Kisii, nkorigwatera egetembe amarieta nenche Gilbert Kobi.